enemy states, the reason of these states to be enemy is also and mostly because of the policies of the State of Israel. Jeśli mówimy, że Izrael jest otoczony przez wrogie kraje, to wynika z tego, że taka sytuacja wynika z tego, z działań właśnie rządu izraelskiego. That is acting not just against the interest of world peace and justice, but also against the interest of its own people. Że nie działa on nie tylko na rzecz całego świata, na rzecz pokoju na całym świecie, ale także przeciwko interesom swoich własnych obywateli. To jest właśnie, żeby stworzyć co jest nazywane Eretz Izrael i to jest właśnie większy Izrael, to znaczy państwo izraelskie na wszystkich terenach były Palestyny. I na to jest potrzebne bardzo dużo pomocy, ponieważ palestyński lud nie zgadza się z tym. Właśnie jeśli mówimy o rakietach, które są ostrzeliwane z Gazy, to jest forma oporu od palestyńskich ruchów oporu, którzy mieszkają w getcie. To nie jest getto od 3, 4, 5 lat, to stało się zgettoizowane 15 lat temu. I tak, to jest zbrodnia, żeby celować cywilów. Nikt nie powinien celować cywilów i właśnie zawsze jest powiedziane Hamasowi i innymi organizacjami, że oni muszą respektować przeszłe umowy, muszą przestanąć celować w cywile i muszą uznać Izrael. To jest bez przerwy, co Obama i różne ludzie zawsze mówią, ale nikt tego nie przewraca właśnie na izraelskie państwo, które ma 4. największą armię na świecie i kontynuuje celować w cywilów, nie uznaje prawa do samostanowienia albo tożsamości dla Palestyńczyków i też nie respektuje żadnych przeszłych umów. I właśnie jest taka statystyka, że za każdą rakietę, która nie ma właśnie po angielsku warhead, nie wiem jak to powiedzieć po polsku, ale to są bardzo prymitywne rakiety. To nie znaczy, że nie są zastraszające, ale nie mają celowników, więc może gdyby mieli celowniki, to by mogli celować w wojskowe cele, military bases, military targets. I właśnie Izrael buduje teraz blisko Khan Yunis bazę wojskową, więc to jest też kolejna prowokacja. Ale za każdą rakietę, która jest wystrzelana, to 8 razy tyle więcej jest wystrzelane z powrotem od Izraela, ale korzenie problemu jest, że ludzie mieszkają w największym więzieniu w świecie i mają prawo do odpowiadania, do oporu przeciwko tych warunków. I jeśli chodzi o państwa arabskie, no my nie myślimy, że tylko bo ktoś jest Arabem, czy Arabowie mają państwa, że naturalnie państwo arabskie, czy rząd arabski będzie solidaryzować z Palestyńczykami. Jeśli mówimy o Shara al-Arabi, czy Arab Street, większość ludzi wspierają palestyńską walkę o samostanowienie i te rządy to są dyktatury i nikogo nie wspierają, tylko same swoje interesy, więc spodziewanie się, że oni będą wspierać ruch oddolny, demokratyczny w dużych miarach, który chce mieć rewolucję, który chce zmienić swoje warunki, to naprawdę zagraża dużo tych państwów, bo oni się boją demokracji, oni boją się takich przykładów. Jeśli chodzi o obywatelstwo, Palestyńczycy właśnie chcą obywatelstwo swoje właśnie w swoim kraju, oni są uchodźcami. Też jak niektóre żydowskie obywatele tego kraju były wyrzucone w 1967 roku, 2008 roku. Mam taką kolegę, on też miał taki ONZ-owski paszport, bo on był Polakiem i on chciał wrócić do Polski, ale nie mógł. I to był jego polityczny opór, żeby powiedzieć, ja nie będę brała żadne inne obywatelstwo, bo ja chcę moje. Więc to jest też polityka dużo Palestyńczyków poza Palestyną historyczną. I właśnie izraelskie państwo skrajnie więcej atakuje na terenach arabskich państw, na przykład w Libanie, na przykład masakry w Jordanii, w Syrii i tak dalej. Więc moja odpowiedź na to jest, że możemy o tym mówić, ale nie ma dwóch równych stron tutaj. Jest lud okupowany, gwałcony i jest okupant, który ma cały świat ze sobą i lud, który naprawdę nie ma państwa. Palestyński autorytet to nie jest państwem. Więc jeden powód na to jest, że bo mieszkamy w świecie kapitalistycznym,
te umowy, te związki, te wsparcie idzie w kierunku państwa izraelskiego. Nic nie idzie do ludzi, którzy po prostu nikt nie może zbierać jakiegoś zysku od tych ludzi, więc to jest też przyczyna problemu. Regarding the Israeli society, there is a ongoing process of brainwashing the masses, using, of course, the mainstream corporate media. Jeśli chodzi o społeczeństwo izraelskie, od lat prowadzony jest proces prania mózgu po prostu w Izraelu, który głównie przy użyciu środków masowego przekazu. The Israeli government, since the birth of the State of Israel, is using politics of fear, making its own citizens afraid from everything and from the Arabs and from all around the world. Od początku powstania państwa Izrael jego rząd stosuje politykę strachu, wywołując w każdym obywatelu poczucie strachu i osaczenia ze strony wszystkich, którzy są na zewnątrz. It's easier to control a group of fearful people. Dużo łatwiej jest kontrolować grupę przestraszonych ludzi. And everyone that says something against the policies and against criticizing the occupation, criticizing what the Israeli government is doing, is immediately titled as anti-Semite, as a supporter of terror, etc. I ktokolwiek odważy się i zacznie krytykować politykę okupacji, od razu jest określany jako antysemita, czy jako sympatyk terrorystów i tym podobne. There is a very sad process of dehumanization of Palestinians in the eyes of Israelis. Zachodzi również bardzo smutny proces dehumanizacji Palestyńczyków w oczach mieszkańców Izraela, which is very much encouraged by the government and by the army. Który jest wspierany i motywowany przez rząd i wojsko. Israel didn't invent this thing. It happened in many other places in the world. It is happening right now in Poland, in Europe, in the States. Izrael nie wymyślił tego wszystkiego, to działo się i dzieje od lat w różnych innych częściach globu, w Polsce i w innych krajach. The process is very much easier to the Israeli government because they built this apartheid wall, and now most of the Israelis don't even see Palestinians. Jeśli chodzi o Izrael, to ten proces jest dużo łatwiejszy, ponieważ polityka apartheidu, która symbolicznie, znaczy nie tylko symbolicznie, ale też bezpośrednio jest stworzona poprzez zbudowany mur, stwarza taką sytuację, że Izraelczycy często nie widzą, nie mają kontaktu bezpośredniego z Palestyńczykami. So you can walk in the streets of Tel Aviv, a very vibrant city with a lot of culture and bars and restaurants, and don't even know that there is occupation. I można sobie przechadzać się w Tel Awiwie, który jest bardzo żywym miastem, przesiadywać w restauracjach, knajpach i nawet nie odczuć, że obok ma miejsce okupacja. And when the activists are coming back from demonstrations in the West Bank with Palestinians, they are looked at by the common people in Israel as crazy people. I kiedy aktywiści izraelscy wracają z zachodniego brzegu, z jakiejś akcji, z demonstracji, w którą brali udział razem z Palestyńczykami, ludzie patrzą na nich jak na szaleńców. But we will keep going to these demonstrations and show solidarity with the Palestinians, whatever they will do to us. Ale my będziemy trwać w tym i będziemy kontynuować nasz udział w tego typu akcjach, jakkolwiek by na nas nie patrzono i cokolwiek by o nas nie mówiono. And more Israelis are joining our movement. More and more Jews around the world are joining our movement. And this is something that keeps our hope and our energy to continue. Coraz więcej osób przyłącza się do naszego ruchu, coraz więcej Izraelczyków i w Izraelu, i na całym świecie dołącza do nas i to daje nam dużo energii i powoduje, że cały czas mamy siłę iść do przodu. There are young people who are going to jail instead of enlisting to the Israeli army. Młodzi ludzie, zdarzają się przypadki, że młodzi ludzie idą do więzienia za odmowę służenia w wojsku izraelskim. Boys and girls